Ko Tīheia te maunga, ko Te Mimi a Pekehaua te awa, ko Tarimano te marae, ko Mokonui-ā-rangi ahau. Mais moi, j'habite à Paris. And I'll be your tour guide today. E 85 ūro te utu mō tētahi wheako pārī whakahirahira, arā, ko te eke Segway i te taha o tētahi tauira o te whare tāpere, e a Moko Smith. This here is the Ecole Militaire and the park is called the Champ de Mars, which is the Fields of War in English. He matatau a Moko ki ngā reo e toru, arā, ko te reo Māori, reo Pākehā me te reo Wīwī. Mō ngā tau e whā kua pahure kua noho kāinga a Pārī mōna me te aha, ko tana mahi, he ārahi i te manomano tūruhi ki ngā pito whenua rongonui hei tango whakaahua mā rātou. They all come here on the mission to tick off the main sites, you know, the Louvre, the Eiffel Tower. Not many people get to see what's off the beaten track. Nā reira mātou i whakaae ki tā Moko wero kia kotiti kē mātou i te ara rongonui rā. Voilà la raison pour laquelle je suis toujours en France. Here's the reason why I'm still in France. Anei te take, kei konei tonu ahau nā tēnei kura. So come on in, nau mai piki mai. Ko te kura whare tāpiri o Jacques Lecoq he mea rongonui puta noa i te ao, ā, he mea uaua hoki te uru pāpāho atu. Tērā pea nā te mea ko Moko te tauira Māori tuatahi puta i tēnei kura i whai wāhi ai mātou. They want you to learn to use your body again, they want you to learn to to perform and to act and to communicate with others without having to rely on text that someone else writes. They want you to be the creator yourself. Neke atu i te 50 tau, ngā tauira whakaari pēnei i a Moko e haere mai ana ki te whakatairanga i ngā pūkenga whakaari. Ia tau, e 200 ngā kaitono, heoi, e 90 anake ka whai tūranga, ā, 10 ka kutia i muri i te wāhanga tuatahi. Ka mutu, 30 anake ka eke ki te pae tuarua. Hard? Ah, tough. Sounds like you were pushed to your limits. Yeah, yeah, yep, yep. Yeah. Creative limits, physical limits, financial limits. Did you want to quit? All of that kind of stuff. Oh, every week. Every week you have this moment going, am I going to make this? Yeah. Is it worth it? Kua ruku atu a Moko ki ana wheako tikanga a-iwi hei tauawhi i ana mahi whare tāpere i Parī. From the Māori world where you got kapa haka and stuff, everything we do is really physical. So we're used to using our bodies to express ourselves um, and also knowing the potential for kapa haka, for all the, all the stories that are contained within mōteatea, within karakia, within all this kind of stuff. Uh, there's a huge amount to be tapped if it's appropriate, if it's done well. Hei tāna, ko tana mātau ki te reo Māori te take i tere whanake tōna reo Wīwī, ā, he mea matua te ako i tērā mō ana mahi me tana noho i konei. It's a tough place to live. It's really gritty, really complicated bureaucracy. The language obviously is tough to get a, your head around, but you get into it, you get a feel for it, and you love the, you love the battle. E ai ki a ia, kāore te hunga tūruhi e haere kotiti ki ngā huarahi pēnei kei kitea atu i te anu me te pōhara o Parī. There's the other side of things which is the what they call metro boulot dodo which is the metro, work, sleep. So you've got that rhythm and if you can't keep that rhythm up you end up on the street. Engari, me pupuri i a Moko tēnei mahi hei utu i ngā pire. And to know that so many people are suffering when I jump on my Segway, I take people around, diamonds all across the fingers, uh, and you take them through streets and you know these are multi-million dollar houses, uh, and they never venture into the other quarters of Paris, which are pretty grimy. Ko te take hiri nei, ka whakamahia e Moko hei whakaawe i ana mahi whare tāpere. So all of this goes on in your head as you live here. And it helps with the theatre. You know, you've got all that to draw on as well when you're making performances or when you're trying to figure out where you stand in the world and what you, what you stand up for or where you're trying to go and who you're trying to help and all of that. Your values, really. Thanks guys for coming on tour. J'espère que vous avez appris quelque chose d'intéressant. Ka kite anō!